yacu ikwiye gushima. Yesu ashimwe cyane. Ese twayizamura ibiganza, iyo Mana yacu, Imana yacu niyo kwizerwa, Imana yacu niyo gushimwa. Reka turamye Imana n'amagambo yacu muri uyu mwanya. Nkunda uyu mwanya mwiza iyo duturije imbere y'Imana, umuntu wese agatekereza ku Mana. Uyu mwanya ndawukunda cyane. Haleluya. Zamura ijwi ryawe ushima Imana muri uyu mwanya. Hari ugukira, hari ukugendererwa n'Imana. Hano hantu n'ahantu hadasanzwe turi mu kibanza gikwiriye. Turi ahantu hari umwuka w'Imana, turi ahantu umwuka wera akora ibidasanzwe. Zion Temple Kimironko, turi mu buturo bw'Imana. Ndagira ngo ubwire ngo ntabwo bishoboka na gato ko wasubira inyuma n'ubwo bugwayi wazanye hano hantu. Ntabwo byashoboka niba ufite kwizera ngo usubire inyuma n'icyo kibazo ufite muri uyu mwanya. Hari ukuntu Imana ishaka kubigenza muri uyu mwanya turimwo. Hari ukuntu Imana ishaka kubigenza, hari ukuntu Imana ishaka kubikora. Wemerere Imana, va muri experience zawe, va mu byo wari umenyereye, va mu kamenyero ko guterana. Amateraniro yose ntago abameze kumwe, ntago abaramwe. Hari igihe wasanga iri teraniro wajemwo ari ryo ryawe ryo kugendererwa n'Imana. Turagushimiye Mwami Yesu, tuguhaye icyubahiro kuko uri Imana igira neza, tuguhaye icyubahiro kuko uri Imana y'imbaraga, tuguhaye icyubahiro kuri Imana ikiranuka, tuguhaye icyubahiro kuri Imana ikiza, tuguhaye icyubahiro kuri Imana ibohora, tuguhaye icyubahiro kuri Imana ibasha kureba hahandi abana b'abantu batabasha kubona. Uri Imana ibasha kugera hahandi bwina mu mitima, hahandi hari agahinda kenshi cyane. Wowe urahagera Mwami, wowe urahagera Mwami, ukahakora umuntu agahembuka. Ubasha gukemura bya bibazo abana b'abantu tudashobora kumenya. Ubasha guhindura amateka yananiranye. Mwami Yesu, turagushimiye Yesu. Oh Jesus. Umutima wanje wagukiye kuramya Mukiza, wesoko y'ibyiza n'iby'igikundiro n'ibishimwa byose. Ndagandutse ndamanutse nciye bugufi bw'ijuru. Umutima wanje wagukiye ndagandutse ndamanutse nciye bugufi bw'ijuru.
zamura ijwi ryawe ubwira Imana ngo Mana ndi hano ku birenge byawe muri uyu mwanya, ndi hano uyu mwanya kugira ngo ugire icyo ukora ku buzima bwanje. Senga bwira Imana ngo Data ndi hano muri kino gitondo, ndi hano Mwami Imana, kora icyo ushaka muri jewe, kora icyo ushaka mu buzima bwanje, kora icyo ushaka mu mubiri wanje, kora icyo ushaka mu muryango wanje. Wazamura isengesho ryawe muri uyu mwanya, wazamura isengesho ryawe muri presence y'Imana, zamura isengesho ryawe kuma, zamura ijwi ryawe kuma, gira icyo ubwira Imana muri uyu mwanya. Imana iri hano, Imana iri hano, Imana iri hano muri kino kibanza. Icyampa ugasengana n'umutima wawe wose. Sharerere bose kataya, uri uwo kwizerwa Mwami, uri uwo kwiringirwa Data. Uri uwo kwizerwa, uri uwo kwizerwa, uri munsi buri saha, uri uwo kwizerwa, uri uwo kwizerwa, uri uwo kwizerwa, uri uwo kwizerwa, uri munsi buri saha, uri uwo kwizerwa, uri uwo kwizerwa, uri uwo kwizerwa, uri munsi buri saha, uri uwo kwizerwa. Uri uwo kwizerwa Mwami, uri uwo kwizerwa Yesu, uri uwo kwizerwa Mwami, uri uwo kwizerwa Mwami. Ibihe byose, ibihe byose, ibihe byose, ibihe byose, uri uwo kwizerwa Mwami Yesu. Turagushima Mwami Imana, turagushima Mana yacu. Oh yes Lord, oh Jesus, oh hallelujah, oh hallelujah. Reka dukomere Imana amashyi menshi cyane. Yererere bose keterere barabasikatya baba. Oh hallelujah, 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 hallelujah Jesus. Ni mwiza, ni mwiza Yesu, ni mwiza, oh ni mwiza Yesu, ni mwiza, ni mwiza Yesu, ni mwiza, ni mwiza Yesu. Halera Yesu, halera, halera Yesu. Let's get to Jedebara. Arakiza Yesu, arakiza, arakiza Yesu, arakiza, arakiza Yesu, arakiza.
bohora imitima ifite agahinda, bohora imitima ibabaye, bohora imitima satani yabose, reka Mwuka wera bohore akize muri uyu mwanya mu izina rya Yesu. Mare bose thank you Jesus. Karababa. akiza indwara, akiza indwara Yesu, akiza indwara, yes, yes, akiza indwara Yesu, akiza indwara zose, akiza indwara Yesu, akiza indwara, arakiza, arakiza Yesu. Icyama muri uyu mwanya turimo, ukizera ubwiza bw'Imana buri hano n'imbaraga z'Imana ziri hano. Icyama muri uyu mwanya ukemerera Imana ikagira icyo ikora mu buzima bwawe. Wenda umaze igihe utekereza ngo ubwo burwayi ntibwakira, ariko muri presence y'Imana turimo habaho gukira indwara, habaho kubohoka, habaho kwakira ubuzima, habaho kwakira ubuzima. Urakoze Yesu, urakoze Mwami w'abantu, urakoze kuri hagati muri twebwe, urakoze kubw'Umwuka wawe wera, urakoze kubw'imbaraga zawe, urakoze kubw'imbaraga zawe, urakoze Yesu, urakoze, urakoze Mwami w'abantu, urakoze, urakoze Yesu. Turagushimiye cyane, turagushimiye Mwami Imana, turagushimiye Yesu. Thank you Jesus. Mureke twongere Imana amashyi menshi cyane. Icyubahiro cyose ni cy'Umwami w'abantu. Hallelujah, hallelujah. Iyi